Дьиҥнээх учуутал. Мин атырдьах ыйын таптыыбын, сайынын баранан эрэр, ол эрээри бэриниэ илик, от-мас өссө да күөх. От үлэтин үгэнэ, бары дьон солото суох, бары күһүҥҥү быйаҥы эрэнэллэр. От хото оттонно, бурдук буста, үүнүү үчүгэй буолуох курдук, атырдьах ыйа эрэл, күүтүү кэмэ. Үс сыллааҕыта мин итини бадаҕа өссө билбэт этим. Дьэ, ити атырдьах ыйыгар оччоҕо мин биир моһуоктаах быһыыга түбэһэн турабын. Кэлин ол миэхэ улахан туһалаах буоллар да, оччоҕо омос истэргэ-билэргэ абытай суол этэ. Биир күн суох, биир сарсыарда эрэ киһи олоҕо уларыйыан сөп диэн этэллэрэ буоллар, мин итэҕэйиэм суох этэ. Оттон мин олоҕум ол атырдьах ыйдааҕы биир сарсыарда тосту уларыйбыта. Маннык буолбута. Мин иккис сылбын Лена кытылынааҕы биир бөдөҥ бөһүөлэккэ учууталлаабытым. Сэттэ кылаастаах оскуолаҕа саха тылын үөрэтэрим. Эдэрим, сүүрбэччэм эрэ этэ. Дьэ туран, миигин ити иккис сылбар оскуолабар да, оройуоҥҥа да хайҕаан бардылар. Биир бастыҥ учуутал аатырдым. Ол хайдах этэй? Бэйэм да соһуйан хаалтым. Кырдьык, кыһанарым, үчүгэйдик үлэлиирим, оҕолор сөбүлүүллэрэ бадаҕа, уруоктарбар олус бэлэмнэнэрим, мин предмеппэр оҕолор бары ситиһэллэрэ, кыайыым-хотуум диэн итинэн бүтэрэ. Ити иһин хайҕаан бардахтара. Хаста даҕаны мунньахха ааттаабыттара, хаста даҕаны хаһыакка үчүгэй учууталлар кэккэлэригэр ахтыллыбыт этим. Онтон бэйэм да итэҕэйбитим, чахчы үчүгэй үлэһит, үчүгэй учуутал курдук сананар буолбутум. Ити икки сылга миэхэ туох да бары табыллар курдук этэ. Үлэбэр хайҕанарым, директорым, атын учууталлар миэхэ эйэҕэстэрэ, истиҥнэрэ, уулуссаҕа тахсыым, билэр-билбэт киһим бары дорооболоһоллоро. Мин үчүгэй таҥас-сап атыыласпытым, сыаналаах көстүүм, халтаҥ сон, үчүгэй бачыыҥка. Кыргыттары кытта дөбөҥнүк билсэрим, ол эрээри тоҕо эрэ хайаларын даҕаны ураты араарбат этим. Быһата, кинилэртэн хайаларын да дьиҥнээхтик таптыы илигим. Кыргыттар миэхэ олус сымнаҕастара, аламаҕайдара, буолумуна даҕаны хайаларын да тала илигим, соҕотоҕум, сэмэйим. Быһата, мин олоҕум оччоҕо, мин санаабар, саамай сөптөөх, үчүгэй этэ. Олохпунан олус астынарым. Тугум барыта ситэри, тугум бары баар курдуга. Дьоллоох киһиэхэ оччоҕо холонорум эбитэ дуу, суоҕа дуу, билбэтим. Ол эрээри чахчы өйдүүбүн. Олус бэйэбинэн бэйэм астыммыт, көҥүл көччүйбүт оҕочоос этим. Үлэм чэпчэкитэ, дьон ытыктабылын ылбытым дөбөҥө миигин муодарҕаппат этэ. Саныахпар, миигинник эдэр, уохтаах, дьоҕурдаах эдэр киһиэхэ туох барыта кыайтарыах тустааҕа. Олох хара маҥнайгыттан миэхэ чэпчэки, кэрэ, элэккэй буолан көстөн миигин уоскуппута. Төһө өр итинник тугуй тамыйах буолан сылдьыам эбитэ буолла, өскөтө ол биир сарсыарда миигин эмискэ кэтэхпиттэн ылбатахтара буоллар. Учуутал үлэтэ кырдьык даҕаны сынньалаҥ үлэ курдук, оччотооҕу мин курдук көтүмэх, бас-баттах эппэҥ оҕочоосторго. Санаан кэбиһиҥ, күнүс үс-түөрт уруок онон бүтэҕин. Күн ортоттон иллэҥҥин. Киэһэ дэҥҥэ куруһуок мунньах, иллэҥ кэмиҥ үгүс. Кыһын арыт тэһийбэккин даҕаны. Мин кинигэ ааҕан киинэҕэ, үҥкүүгэ сылдьан тахсарым. Оттон саас, күһүн булка убаммытым. Устаһарым, балыктаһарым, куобахтыырбыт. Биир уостаах саалааҕым. Дьэ туран ол үс сыллааҕыта атырдьах ыйын эргэтигэр биирдэ мин арыыга кустуу киирдим. Хонордуу оҥостон, соҕотоҕун. Сирин-уотун билэрим, биир кустуур күөллээх этим. Киэһэни быһа олордум, лаппа хараҥарыар диэри. Син табылынным, түөрт кустаах отчуттар отууларыгар хоно таҕыстым. Киэҥ-куоҥ от отуу. Чэйдээн, отчут уолаттары бас-көс туттар икки-үс аҕамсыйбыт колхозтаахытта ону-маны үксүн булт от үлэтин туһунан кэпсэтэн баран утуйдум. Сарсыарда атаҕым аһыйан уһугуннум, эрэһиинэ саппыкыбын кэппитинэн сыппыппын. Куллукам чараас буолан, атаҕым тоҥмут этэ. Ол эрээри туруохпун баҕарбаппын. Кус буолар, хааллын. Сарсыарда ханна аанньа көтүөн уонна хайа ычча. Тымныы, отуу иһигэр ким да суох, соҕотохпун. Ким эрэ куобах истээх суорҕанынан бүрүйбүт, суорҕан иһэ ичигэс бэрт. Харахпын симэ утуйа сатыыбын. От сыта тугунан баҕас кэрэтэй, дьыргыйан киһи түөһүн эппэтэр. Сытабын, уум кэлбэт. Дьон ньамалаһаллар, отуу тыаһыгар бадаҕа. Кулуһун уота тула олорон кэпсэтэллэр. Эрдэ баҕайы быһыылаах, күн араҕас сардаҥата отуу аанын быыһынан сытыарытык тыгар. Чаһыбын көрүөхпүн, суорҕаммын арыйыахпын баҕарбаппын. Эмискэ отуу иһэ сырдыы түстэ, ким эрэ өҥөйөн көрдө. «Хампыайап! Хампыайап! Тахсан чэйдээ!» диэтэ. Саҥата суох туран күүппэхтээтэ. Ити миигин ыҥыраллар, мин тоҕо эрэ хоруйдаабатым, утуйа түһүөхпүн баҕардым. Отуу иһэ эмиэ хараҥаран барда. «Хайа, учууталбыт турбат дуу?» диэтэ ким эрэ. «Утуйа сытар», диэн чэгиэн куолас хоруйдаата. «Дьэ эмиэ кусчут дии, сарсыарда кус көтөн ахан биэрдэ, Оттон кини сытар диэн миигин сэмэлээн этээччи баар буолла. Испэр киниэхэ хоруйдуубун: улахан эбит, кус диэн киэһэ түөрт куһу өлөртүм, соҕотох бэйэбэр ол да ботуччу, туруом да, хата дьиэбэр ыстаныам. Мин туспунан кэпсэтии тохтообот. Ити хампыайа баар, дьоллоох киһи, бу биһиги курдук от охсон, мас мастаан, сүөһү көрөн, итиигэ-тымныыга тоҥмот-хаппат, Сайынын туос иллэҥ, кыһынын да дьиэттэн быкпат, чэйдэ кут эрэ. Ээ, дьэ, эмиэ учуутал бөҕө, диэн ким эрэ эҥээритэн эттэ. Мин олоро түстүм, күүттүм. Ким эмит итиниэхэ утарыа, ама миигин билбэттэр үһү дуо? Мэхээс сөпкө этэр, диэн хата бигэргэтээччи көһүннэ. Ити киһи эдэр учуутал диэтэххэ сыылбатыйбыт барахсан. Икки сыл биһиги холкуоска олордо да, оскуолаттан быкпытын көрө иликпит. Оскуола, дьиэтэ, кулууп ити ыккардыгар тииҥнии мөхсөр. «Оргууйуҥ эрэ, киһигит истээрэй?» наҕыл куолас сэрэтэр. «Чаанньыгы маннаһа харыта эрэ». «Иһиттин, улахан эбит, өссө эдэр, дьон тыла киниэхэ үөрэх, ким да кинини мээнэҕэ саҥарбат, баары баарынан этиминэ» Мин дөйбүт курдук олоробун, уолукпун тимэхтэнэбин, курбун тардынабын уонна истэбин, истиэхпинэн истэбин. Үчүгэй уол, көрсүө, баара-суоҕа биллибэт киһи диэн ким эрэ сымнаҕастык тыллаһан истэҕинэ саба саҥардылар. Ол онно туох үчүгэйэ кэлиэй? Эдэр киһи сытыы, хоодуот, хорсун буолуохтаах, кини курдук үөрэхтээх буолбут киһи арыыта бэрисэрэ. Кини бу кэлэн сытар дии, сорох үлэлиир, иҥиир тараһа буолар, оттон кини кустаан таҕылын ханнарар, күн ортооҥҥо диэри утуйуо. Ити Уйбаан Уйбаанабыс баар, наҕыл саҥа өр кэпсээри холкутук эҥээрийэр Оҕолору үөрэтэр, сайынын холкуоска биһигини кытта үлэлиир, дьону-сэргэни кытта мэлдьи бииргэ. Кырдьык, кини партиялаах. Иван Иванович баар, киһи киһитэ. Кырыйдар да хоһуун барахсан. Оттон бу Хампыайап кыһын фермаҕа аҕыйах кэмҥэ аҕытаатардаабыта. Кэлэр, кыһыл муннукка ыанньыксыттар мунньан араас Египети, Индонезияны, араас уураахтары хасыһан кэпсиир онон бүтэр, хотону өҥөйөөхтөөбөтөҕө. Суох, дьиҥнээх учуутал итинник буолбат, диэн ким эрэ эдэрдэртэн быһаччы эттэ. Кыһыны быһа хотугу фермаҕа Наталья Петровна учууталыҥса агитатор этэ. Хата күнү көтүппэт, хотоҥҥо да баар, бэсиэдэ да оҥорор, ыанньыксыттар олохторугар даҕаны кыһанар. Ыраах диэн фермаҕа радио да, электричество даҕаны тиэрпэтэхтэрэ. Наталья Петровна ыаллары көҕүтэн саас радионы тартарбыта. Быйыл сайын аны электричество даҕаны остуолбата турда. Дьэ, ити учуутал. Чэй бүттэ, чэйи табахтаамаҥ, барыаҕыҥ, аттары тутуоҕуҥ. Дьиҥнээх учуутал диэн улахан күүс, биир наҕыл саҥалаах киһи күөдьүйбүт кэпсээнин түмүктээри оҥостор. Кини оҕону да үөрэтиэ, ол иһин барҕа махтал. Холкуоска да туһалыа, бөһүөлэккэ сис өһүө киһи буолуо. Оттон бу Хампыайап курдуктар үс сыл оскуолаҕа чобоорхойоллор, онтон бардылар саҥа сиргэ. Оттон биһиэхэ атын Хампыайап кэлиэ эмиэ 2-3 сылга. Кэҕэ курдуктар бу бэскэ олордулар, туойдулар, көттүлэр, ити харыйаҕа ытыннылар, ыллаатылар, дайдылар, туох да дьоһун суох. Чэ Бүөккэ барыахха, үүнү ыл. Чаанньыкка уу кутан уокка ууруҥ, учуутал туран чэйдиэ. Сөп-сөп, чэ эһиги аттары кытаатыҥ. Мин үтүлүкпүн ким көрдө? Ээй, ол ыйанан турар эбит дуу? Отуу диэки атах тыаһа сурдурҕаата. Мин сыта оҕустум, сирэйбин суорҕанынан бүрүннүм. Отууга киирдилэр, тарҕастылар, ньамаласпахтаатылар, онтон барыта имньим буолла. Ыраах аттар тыбыырсаллар ким эрэ дөрүн-дөрүн Арамаан диэн үөгүлүүр. Мин сыппахтаатым, турдум, саабын кустаах үрүсээкпин ыллым, таҕыстым. Чаҕылхай сарсыарда киһи хараҕа саатар, сииктээх от килэбэчийэр, кубаҕай буруолаах кулуһун уотугар хара чаанньык күлтэйэр. Мин чаанньык уутун саба аһан кулуһунун уотун умуруордум. Киһини көрсүмээри омоох суоллары тутуһан хааман сыбдыйан истим. Оо, ол иһэн элбэҕи да санаабытым. Ити дьон этэрэ үксэ уот харахха сөп. Мин саатарым да, кыһыйарым да, хомойуох да курдугум абалаах да этэ. Киһи тыла баар, абытай суол. Оттон кырдьыктаах тыл сытыы кымньыы. Мин ол күһүн ити сарсыардааҥҥы кэпсэтиини истэн баран элбэҕи эргитэ санаабытым. Кэнники үс сыл устата мин элбэҕи биллим, ситистим, эмиэ да хайгыыр дьон бааллар. Өскөтө мин туохтан эмэ дэбдэйэн, өргөйөн, сүөм үрдээбит курдук сананным, киэбирээри гынным да, ол атырдьах ыйынааҕы сарсыарданы саныыбын. Дьиҥнээх учуутал буолуохпун баҕарабын, хаһан дьиҥнээх учуутал буолабын.